Ini adalah video bukan untuk kita bergaduh ke, berdebat ke, ataupun kita nak berbalah. Hai, Assalamualaikum and welcome back to my channel Khairul Onggon. Nama saya Abang Khairul Rizal bin Abang Mursidi, berasal daripada Serian, Sarawak. Dan pada hari ini saya ingin membuat reaksi terhadap satu video daripada negara jiran kita, iaitu Indonesia, daripada channel Indoline yang mempunyai subscriber sebanyak 76.6k, dan view video ni adalah sebanyak 315,000k guys. Dan video ni telah dikeluarkan pada bulan Ogos tahun 2020, tahun lepas. Tajuk video ini ialah Is it possible because this Sabah Sarawak wants to separate from Malaysia. So tanpa melengahkan masa, jom kita tengok video ni. Kita tengok apa yang cuba dia sampaikan dalam video ni. Jom kita react. Okay, Indoline. Dia keluar Indoline ya. Halo Indobat, sahabat Indoline. Nama Malaysia Gambar Putrajaya. ya kita bukan? Iya, salah satu negeri jiran yang pernah bersengketa merebut Pulau Sipadan dan Likitan. Okay. Indobat, kali ini kami akan menyajikan beberapa hal mengenai Malaysia, yaitu 5 perbedaan antara kehidupan di Malaysia Timur atau Borneo Utara dengan Malaysia bagian Barat atau Semenanjung Malaya. 5 perbezaan antara kehidupan di Malaysia Timur atau dengan Malaysia bahagian Barat. Maksudnya Malaysia Timur dengan Malaysia Barat lah, Semenanjung dengan Sabah Sarawak. Saat kalian berkunjung ke Sarawak dan Sabah, ini macam dekat Kampung Budaya Sarawak. kental dengan adat Melayu tidak akan Anda temukan di sini. Gambaran yang ditangkap akan jauh berbeda, karena kedua negara bagian ini memang lebih banyak didominasi oleh suku Dayak, bukan Melayu seperti di Semenanjung Malaya. Actually ini betul. Kalau di Sarawak dia yang saya ingat lah, yang saya baca daripada buku apa tu tahun 2015. Dia ni 2015 sekarang tak tahulah. 2015 yang pertama kaum yang paling banyak di Sarawak Iban, yang kedua Melayu, ketiga Bidayuh, keempat Melanau, lepas tu baru yang lain-lain. Pengalaman tinggal dan berinteraksi dengan masyarakat di Sarawak memberikan pelajaran bahwa setidaknya terdapat 5 hal unik yang membedakan Malaysia Barat dan Malaysia I see. Dia pernah tinggal dekat Sarawak dan pernah pergi KL kot. Sempurna Sabah. Imigrasi. Malaysia adalah sebuah negara federasi yang terdiri dari 13 negara bagian. Ya, immigration. 14 termasuk wilayah persekutuan. Bergabung dengan Federasi Malaysia Semenanjung pada 16 September 1963 hingga mengubah Malaya menjadi Malaysia. Menurut sejarah, ketika Sarawak dan Sabah diajak bergabung dengan Malaysia, keduanya mengajukan syarat berupa kesususan dan otonomi yang harus dipenuhi. Imigrasi adalah salah satunya. Itu perjanjian 1963 kan? Sarawak dan Sabah memiliki kebijakan imigrasi yang berbeda dengan negara bagian lainnya di Semenanjung, di mana warga negara Malaysia yang asli Semenanjung harus menggunakan paspor ketika memasuki wilayah Sarawak dan Sabah. Tun Musa Hitam. Sebaliknya, orang Sarawak dan Sabah tak perlu menggunakan paspor ketika bepergian ke negara bagian lain di Semenanjung. Kebijakan ini memang sudah berubah. Betul, dulu memang macam tu. Menunjukkan kartu identitas dan bukan paspor lagi. Namun, kalau dulu, saya pun selalu travel, selalu out station, pergi Sabah Sarawak. Kalau orang Semenanjung yang nak masuk ke Sarawak, memang mereka kena bagi IC, isi satu borang kecil dipanggil slip tu, dan kena simpan. Dan sewaktu nak keluar daripada Sarawak, nak balik ke Semenanjung, diorang kena pulangkan balik kertas tu. Saya tak tahu apa yang terjadi kalau hilang kertas tu, kena buat laporan polis ke apa bagai, saya tak tahulah. Tetapi yang terkini dah tak ada dah semua benda tu. Cuma tunjuk ke IC macam orang Sarawak yang lain, dan orang Semenanjung yang bagi IC secara automatik dia akan keluarkan satu slip. Tak payah isi borang dah. Dia satu slip komputer, jenaan komputer generate. Slip tu kita just simpan sehinggalah kita keluar balik daripada Sarawak.
Itu untuk orang Semenanjung lah. Negara asing yang masuk wilayah Malaysia melalui Semenanjung dan melanjutkan ke Sarawak dan Sabah tetap diwajibkan melewati imigrasi. Dan karena itu akan diperiksa paspornya untuk kedua kalinya. Betul. Rasa macam nak outstation lagi ya. Aduh, Dan budaya terletak di bagian utara Pulau Borneo, Pulau Utara Borneo. didominasi oleh suku Dayak yang juga terdiri dari berbagai sub-etnisnya. Ini brother ni Melano, Bidayu, macam pekerja dekat Kampung Budaya Sarawak kan. dan sangat berbeda karena tidak semua suku Dayak Brother tu tadi, kata silap dia memang staff yang bekerja di Kampung Budaya Sarawak. Bukan apa, sebab kita orang selalu buat kajian tau pergi Sabah Sarawak, dan salah satu tempat kajian untuk kita mendapatkan kepelbagaian etnik yang mewakili ni. Maksudnya kita orang pergi suruh tempat tak ada, dan kita orang nak cari saki-baki kota dipanggil kota untuk kajian tu. Kita akan pergi dekat sini, dekat Kampung Budaya Sarawak menggunakan bahasa Melayu. Sebagai contoh, orang Semenanjung Malaysia akan mengatakan tak mahu. Sementara orang Sarawak dan Sabah akan mengenakan sikmo, yang artinya tidak mau. Sik berarti tidak dalam bahasa yang digunakan sehari-hari di Sarawak dan Sabah. Begitu juga dengan beragam aspek budaya lainnya. Kalau Sarawak saya cakap tak nak. Kalau di Sarawak, kalau di Semenanjung cakap tak nak. Kalau di Sarawak panggil simau, bukan simok. Simok tu simok. Boleh lah, tapi yang ejaannya betul bukan MOK. MAOK, simau. Simau kami ko. Jamia pula cakap Sarawak. Okey, teruskan. Ya, yang berbeda antara masyarakat Malaysia di Semenanjung serta Sarawak dan Sabah. Termasuk juga misalnya kesenian, makanan, pakaian daerah, dan hasil kerajinan tangan. Di Semenanjung, suku atau etnis yang mendominasi adalah Melayu, Cina, dan Hindia. Betul. Pemisahan kelompok etnis Di yang Semenanjung. jelas. Pemisahan etnik yang jelas. Jika terjadi perkawinan antar suku, istilah yang digunakan adalah kawin rojak, atau rojak dapat dimaknai dengan rujak. Kawin rojak maksud dia campuran berbagai bahan. Yes, kawin campur. Kawin rojak tu bahasa pasar. Berhubung suku Dayak menjadi mayoritas di Sarawak dan Sabah, maka salah satu hari libur besar yang diperingati adalah Hari Gawai. Yes, Hari Gawai. Kalau di Sabah, Hari Keamatan. Libur Hari Gawai ini tidak ada di wilayah Semenanjung Malaysia, tetapi di wilayah Semenanjung ada hari libur Diwali yang tidak diperingati di Sarawak dan Sabah karena tidak banyak terdapat etnis India. Diwali Dipawali. Bagi menjadi dua, yakni hari libur nasional yang ada di seluruh negara bagian dan libur yang hanya ada di negara bagian tertentu. Libur nasional contohnya seperti Hari Kemerdekaan Malaysia, Hari Raya Idul Fitri dan Hari Raya Idul Adha, Hari Raya Natal, Tahun Baru Cina, dan hari libur nasional lainnya. Dipanggil Hari Raya Natal, Hari Christmas. Di negara bagian adalah ulang tahun Sultan atau footage lama ni, sebab ada logo satu Malaysia. Dan beberapa hari lainnya yang berbeda di masing-masing. Zaman Pak Najib ni. Ketua Negeri. Dari Ketua Negeri. Sarawak dan Sabah termasuk yang memiliki perbedaan karena ketua nagarinya bukanlah sultan yang kekuasaannya diwariskan turun-temurun. Ketua negeri di Sarawak dan Sabah adalah tuan yang terutama. TYT, yes. Melalui pemilihan. Dipilih melalui rakyat. Selain itu, tuan yang terutama di Sarawak dan Sabah juga tidak akan mendapatkan giliran menjadi tuan yang di-Pertuan Agung Malaysia. Kesembilan sultan yang akan mendapatkan giliran menjadi Raja Malaysia adalah sultan dari Negeri Sembilan, Selangor, Negeri Sembilan, Selangor, Perlis, Terengganu, Kedah, Kelantan, yes, Pahang, Johor, dan Perak. Yes, Sistem betul. pergiliran kekuasaan ini telah terjadi sejak Malaysia diberikan kemerdekaan oleh Inggris pada tahun 1957. Para raja dari kerajaan Melayu tersebut akan melakukan pemilihan dengan syarat hanya raja-raja yang boleh memilih dan dipilih. Dan raja-raja tersebut dipilih dengan giliran yang berkuasa 5 tahun untuk setiap periodenya. Macam yang agung lah ni, yang di Pertuan Agung.
pekerjaan dan kepemilikan properti. Kepemilikan properti. Dan Sabah adalah terkait pembatasan izin bekerja bagi beberapa profesi yang ditentukan. Pengacara yang telah memiliki izin beracara di Semenanjung tidak dapat berpindah dari Semenanjung ke Sarawak atau Sabah. Apa maksud pengacara yang telah memiliki izin beracara? Pengacara tu maksud dia apa ya? Cakap Indonesia pula. Pengacara tu apa maksud dia? Kalau ada mas-mas, abang, kakak, wak, kalau tahu apa maksud pengacara yang telah memiliki izin beracara, adakah maksudnya pengacara ni orang yang travel ataupun orang yang bermustatin? Namun sebaliknya, pengacara dari Sarawak dan Sabah diperbolehkan untuk beracara di wilayah Semenanjung. Pengacara. Hal ini juga berlaku untuk profesi lainnya seperti arsitek, dokter, quantity surveyor, serta beberapa profesi lainnya. Jika terdapat warga Semenanjung dengan profesi tersebut dan ingin bekerja di Sarawak dan Sabah, maka mereka harus memiliki mitra lokal yang memang mendapatkan izin untuk mempekerjakan mereka. Dalam hal bisnis, orang Semenanjung yang ingin memiliki bisnis di Sarawak atau Sabah harus memiliki visa kerja untuk bisa menjalankan bisnisnya yang harus diperbaharui setiap 6 bulan sekali. Dipanggil visa tapi memang betul ada job 6 bulan sekali, tapi tak sure pula dipanggil visa. Dia panggil visa banyak benda yang saya tak tahu, banyak benda. Nah, Indobat, itulah 5 perbedaan antara Malaysia bagian barat atau Semenanjung dengan Malaysia bagian timur Sarawak dan Sabah. Oh, dah 5 dah, cepat lah. Muzik dia best Rumah panjang cantik dah habis dah. Aduh, cepatnya. Okey dah guys, itulah tadi video yang dipersembahkan oleh Indoline Channel bertajuk Apa Mungkin Kerana Ini Sabah Sarawak Ingin Berpisah dari Malaysia, katanya. Ini adalah video bukan untuk kita bergaduh ke, berdebat ke, ataupun kita nak berbalah tapi ini sekadar video reaksi daripada saya. Dan seperti yang kita boleh nampak dalam video tadi, dia panggil apa, content creator ni dia cuba untuk memberi kita fakta ataupun maklumat yang dia tahulah. Dia kata berdasarkan pengalaman dia pernah duduk di Sarawak dan mungkin juga dia pernah juga duduk di Semenanjung. Kalau soalan ni ditanya kepada saya, sebab saya pun orang Sarawak, pada saya kan Sarawak ni dia ada beberapa bahagian lah. Ada bahagian yang boleh dikatakan sedang di dalam proses pembangunan, ada bahagian yang lambat sikit membangun, tapi bukan bererti kerajaan negeri Sarawak dia langsung tak ambil berat tentang rakyat Sarawak. Politik-politik ni malas kita letak tepi dulu. Saya malas nak cerita sebab saya bukan orang politik, saya pun tak minat politik. Cuma yang saya nampak semenjak kepimpinan arwah Tok Nan dulu, kita sebagai rakyat Sarawak, saya orang Sarawak, nampak tu macam mana dia punya orang kata komitmen dia, janji dia untuk memajukan negeri Sarawak dengan tuntutan royalti minyaknya, dengan pembangunan seperti Pen Borneo Highway dan sebagainya, dan juga perbatasan atau persepadan negeri Sarawak diperkukuhkan. Dan walaupun selepas itu Tok Nan dah tak ada, kepimpinan dia diwarisi, legasi kepimpinan diwarisi oleh Ketua Menteri yang ada sekarang, iaitu Abang Jo, kita panggil Abang Johari. Semenjak ada pandemik ni yang berlaku di seluruh Malaysia ni, bukan benda tu tak jadi buat tau, tapi benda tu macam tertangguh ataupun orang kata bergerak perlahan sedikit lah, tapi proses ke arah proses pembangunan tu tetap bergerak dan tidak akan berhenti macam tu je. Cuma saya nak cakap video ni saya suka sebab ada benda yang kita boleh belajar sebenarnya, ada benda yang kita boleh dapat input sebenarnya daripada channel Indoline ni tadi, sahabat kita daripada negara yang serumpun iaitu Indonesia. Kalau korang suka saya buat video-video reaction seperti ni, jangan lupa tinggalkan komen. Kalau tak suka pun tinggalkan komen. Cakap je, alah suara tak cantik ke apa ke, tak pandai cakap ke apa, just bagi tinggalkan komen, tak apa. Sebab saya dalam proses belajar nak bercakap sekarang ni. Okay guys, sehingga kita berjumpa lagi pada video-video yang akan datang, insya-Allah. Kalau ada video-video lain yang kita boleh buat reaction, kita akan buat. Okay guys, so jangan lupa subscribe juga channel Khairul Onggon. Okay, sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Bye bye.